Ke queen ya teng. Ke yona Queen of Hell. Ke yona queen ya teng. Mo ke ngwana teng. Ho tlang ka morao. So di a bua. Di a bua, di le two. O kgona ho di buisana. Di bua bosiu. Ha le connect. Okay, mosebetsi wa tsona ke enana mosebetsi wa yona ko etsa sure hore like dintho di tsamaya ka mokgwa yona e batlang ka teng, ka mokgwa ba batlang ka teng, ka tsela ya bona. Enana ke yona e neng e sebetsa ho cause di accident. Tsola yona ke Onana ke Queen of Hell. Ke yena e tla reng ha ba bitsa dipaki ba bitsa ho yena. Ke madi, metsi, mollo, pula le fifi. Ya kala ya tsoa. Enana ha ba e bitsa ba re dikoloi, madi, tsela. Ke ka ha e tlo qala hore cause accidents. Diaparo no diaparo ho etsa jwalo. Coat ne re apara bosibu ha re lo kopana. Usually bosibu ha ne re lo kopana e ne bana le di-line tse red ka hare, sefapano ka hare se sekgubedu. Then ha ke qeta ho kenya coat ka hare ne ke apara mosuo, ke apara hempe, then figure belt like ha ka sheba mo media teng ke skin sa no mara yentswe ka tshepe. So like ne re apara le coat. E ntse ma le coat. So how we kentse ho etsa la Like ne ke kenya ka hodima coat. Ha ke kentse ka hodima coat no kgona hore e bue le nna. ya bua lo. Alright, ke no. Then popo ake ina le bokhubedu e symbolize madi. Ena e symbolize ntho hore motho a tryang ho lwana against bona ke tse Jwalo ka nna. Ke le. Then ke me emedi ke moelli wa tsona kaofela e emetse tsela. So ho etsa lang ka tsona bosiu. Di a bua, di a tsamaya, tse fofang di a fofa. Di a bua, di a tsamaya.